naprawdę koło po północy i swoje pierwsze próby, tak naprawdę z angielskim scenariuszem i z gotową scenografią, pierwsze próby robiliśmy tej samej nocy, kiedy był występ już. Mniej więcej zaczęliśmy to koło północy, a skończyliśmy o 3:00, gdzie już o 4:00 rano się budziliśmy, żeby się przebierać i móc się malować naszą scenografię, naszą charakteryzację. To jest właśnie w trakcie naszego przedstawienia, już o 3:00 w nocy, kiedy wszyscy byliśmy zmęczeni i jedyne o czym myśleliśmy to albo o występie, albo o śnie. Czasopłonne. Całą scenografię można jakby podzielić na dwa takie główne elementy, czyli stół i drzewo. I na stół działał na takiej zasadzie, że z jednej strony miał coś takiego kwadryka krokietów, a z drugiej strony była szalona herbatka. I żeby całość nam stykła w trakcie przedstawienia, żeby nie marnować czasu, po prostu zrobiliśmy tak, żeby stół obracał się sam blat się obracał i dzięki temu nie marnowaliśmy czasu z zanoszeniem kolejnego rekwizytu, a całość wyglądała bardzo płynnie, estetycznie i po prostu ładnie. Tutaj jest pokazana nasza próba przed samym występem, bo chcieliśmy sobie jeszcze dodać pewne rzeczy, żeby ekspresja była zachowana, żebyśmy po prostu wypadli jak najlepiej, jak najkorzystniej, żeby po prostu pokazać, co potrafimy. Na tym zdjęciu widać nasze spotkanie ze sędzią sceny, który wypytywał nas przed samym występem o to, czy zrobiliśmy wszystko sami, jak nam to szło, czy widzieliśmy jakieś występy innych drużyn z Ameryki, z Polski, z ogólnie wszystkich krajów. A tutaj widać już punktację, czyli coś, z czego jesteśmy naprawdę bardzo dumni, dlatego że Świekowice są na pierwszym miejscu. I ogólnie to między wszystkimi miejscami, jak się patrzy, jest bardzo drobna różnica. Tam 3., 4., 5. i potem te 8., 9. są bardzo minimalne różnice. Po pół punkta, punkt, czasami 100 punktów, naprawdę minimalne różnice. A między naszą punktacją, a punktacją z drugiego miejsca jest wielka różnica, bo to jest ponad 8 punktów. Tutaj widać pozostałe części naszej scenografii, czyli to, co zostało z drzewa, bo jakby to powiedzieć, po występie zostawiliśmy drzewo przed halą, na której było przedstawienie i postawiliśmy je obok takiego ogromnego konteneru. I wracając na śniadanie, bo jeszcze wtedy byliśmy przed śniadaniem, zjedliśmy sobie śniadanie i chcieliśmy potem z drzewa robić liście, wianki z liści. Więc zdejmowaliśmy sobie te liście, a dlatego, że było ciepło, to chowaliśmy się w cieniu. Jednym razem chcemy sobie zobaczyć, zdjąć więcej liści, zobaczyć, co tam z drzewem, patrzymy, a drzewa nie ma. I to był taki dosyć duży szok, bo patrzymy, nie ma drzewa, nie ma niczego i zaglądamy do tego wielkiego kontenera, a tam drzewo pomiażdżone na kawałki, niektóre elementy, gałęzie pogniecione totalnie i żeby wydostać jeszcze cokolwiek z tego, co zostało, to weszliśmy do tego kontenera i po prostu wyciągaliśmy gałęzie i liście. Tutaj widać drzewo jeszcze w najlepszym stanie, kiedy było przed samym występem. Zmęczona pani Marieta. Mało spali się przydaje. No i tutaj mamy już akurat zdjęcia z samego naszego występu, kiedy byliśmy lekko poddenerwowani, ale mimo wszystko pełni energii mieliśmy chęć, żeby wszystko wygrać. Powiedziałem, że miejsce, w którym jest bardzo wytłumione i może nas bardzo ciężko słychać i musimy mówić głośno. I bardzo mieliśmy to do siebie na tyle, że tak naprawdę już my w tej wyburzonej sali mogliśmy słyszeć własne echo. A sami sędziowie, mimo że zawsze nas przestrzegali przed tym, że mogą udawać niezainteresowanych, po prostu kamienne twarze, to wszyscy praktycznie byli zadowoleni, wszyscy się śmiali. Niektórzy nawet wyciągnęli telefony, żeby robić zdjęcie i nagrywać nas w samym środku przedstawienia. No ale właśnie już nasz występ był tego samego dnia, co gala zakończenia. To właśnie to można zobaczyć, że się zebrały już wszystkie drużyny na to. Cała gala, tutaj można zobaczyć jeszcze właśnie, tutaj można zobaczyć stos nagród, jakie były przydzielane dla wszystkich zwycięzców. Życzę Wam wielu sukcesów na przyszłość, bo jesteście w przededniu startu, dorosłość, tak bym powiedział. Także, a to za Wami pójdzie. Serdecznie Wam dziękujemy również za te przemiłe wyrażenia dotyczące nagrody, a zgłosili
To są nagrody finansowe. Zgłosicie się po odbiór tychże nagród, to już pani sekretarz was pokieruje, gdzie. Tu jest sama informacja taka z gratulacjami. I poproszę po kolei. Szulist Karolina. Wiczkowska Eliza. Tenk Amelia. Geniusz Marianna. Proszę o przekazanie, tak? Proszę o przekazanie. Czaplińska Zuzanna. Wolski Paweł. Labuda Michał. No i oczywiście nie byłoby to możliwe, gdyby nie panie opiekunki, które no, na pewno cały czas inspirowały, doszlifowywały też. I znalazłyście zrozumienie wśród tych młodych. Pani Eliza Piotrowska.